Oke guys, selamat datang lagi di channel ini. Channel video yang selalu menginspirasi buat berbagi berupa ide-ide menarik dan juga motivasi. Baik, sebelum menonton video ini, jangan lupa like dan subscribe, serta aktifkan notifikasi pada lonceng dengan cara klik tombolnya agar bisa selalu update dengan berita-berita video terbaru dari saya. Terima kasih. Bara? Ndak lalu leh. Inyak bana bakuon kah? Oh iyo, tunggu, tunggu. Ndak bawa leleang. Iyo, Mas. Oh, lah tibo pulo lah panyakik. Baleh, baru apo lo, baru ah, baru. Di Prancis. Banyak urang sakik di apo? Video je dua. Kaduo-duo. Lari tali tu. Bah. Kojo, ti masuak. Ilang angin. Iyo, betul. Sakali lai kapado dunsanak, indak ado nan bagi piti di tampek anjuangan, diboli koin kameja baru dibawo ka tampek anjuangan. Sakali lai kapado panitia koin, kalau ado nan bagi piti diputuihan ajo. Layang-layang barakik kasadonyo. Sampai-sampai ka balakang yo sorot. Pak Ji? Iyo. Resta apo, beko? Iyo. Tapi lalu ko, iya, ada gadar gitu. Cucu ko, cucu. Itu cucunyo dia. Cucu Sarsamato ya. Cucu lah, iya. Lebih dah. Jalan yang tampak. Banyak ni jalan. Ha, tu nak baru nak baduo ganjang duo dah. Dijapuik je polisi tadi tu. Alun baok leh. Bah. Request kawan-kawan je banyak. Dia lah lamo lah nak mambuek eh. Terima kasih buat Anda yang telah menonton video ini. Semoga bisa bermanfaat dan menjadi hiburan sebagai pengisi waktu luang Anda. Memberikan yang terbaik adalah tujuan kami untuk Anda. Providing the best is our goal for you. Thank you.